Coba kalau laki kada gagah, kada bungas, jangankan dikurihingi urang, dipandiri urang gin kada masalah. Ah, maraha ah inya aja. Siapang nang handak, ujar sidin. Aku gin talanjur narai. Nyaman lo kok, aman kan kalau bini, kalau laki kada gagah. Kalau laki gagah bungas tulak di malam minggu, di malam yang ditunggu-tunggu. Orang selalu berjanji bertemu di bawah pohon jambu. Tidak ada yang mengganggu. Jam 1 belum bulik, bini masih gelisah di rumah. Ke mana dia? Telepon nomor HP-nya, sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Timbul tanda tanya, di mana dia? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? Nah, tiga pertanyaannya. Ambil cawan handak minum, tup, kelapasan, pecah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya di luar, bininya mengikuti cawan pacah, itu mesti lakinya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Ulun nonton film Suara Hati Istri. Coba kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Malaran aku kada humap di rumah, jar sidin. Makanya bahagia bukan milik orang bungas. Untuk apa kita merasa susah? Ada kisah orang ni becabut gigi, beimbai 10 orang. Tantu pang sikung-sikung maju, dicabut. Jar dokter, panggil namanya. Maju ai. Dicabut dokter, rupanya kada tahan menahan sakit. Handak bacabut gigi, tapi kada tahan sakit. Takuciak, huhuraung bakuciak kasakitan. Dokter ranai haja. Dikasai sidin, sudah habis tadi. Siapkan obat hagin 3 hari, tulis nota. Berapa bayarnya? 2 juta. Omai, jar sidin, kanapa maka 2 juta bayarnya? Maka ulun semalam mencabut gigi sebilah 200 haja. Ni ulun sebilah haja mencabut, kenapa maka 2 juta? Jar dokter, perlu kau ketahui kenapa 2 juta, karena ikam bakuciak. Karena ikam bakuciak, pasienku sembilan bulikan. Ada jadinya bacabut gigi. Coba bayangkan, jar dokter. Seikung sebilah haja. Sembilan orang, sembilan bilah. Kali 200 berapa yo? Sejuta lapan, dokter ai, jar. Ambatmu berapa? 200, dokter ai. Sejuta lapan tambah 200 berapa? 2 juta ai, jar sidin. Ha. Gigi sakit, banyaman kada, bakuciak gin kada banyaman jua masih, tetap sakit, duit maka kaluar. Itu gambaran cuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Camat, beserta Bapak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat luar biasa, peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan sampai ke langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke mustawa pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia, Nabi betemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa betanya kepada Nabi, "Apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian?" Ujar Nabi, "Sembahyang 50 kali dalam sehari semalam." Ujar Nabi Musa, "Umatmu kada sanggup kalau 50 kali sembahyang dalam sehari satu malam. Karena kita ni hidup dalam satu hari satu malam, Allah kasih kesempatan waktunya cuman 24 jam. Habis, isuk baisa pulang. Kalau 24 jam sembahyang 50 kali, bagi rata 20 menit sekali sembahyang. Kada sawat napa-apa. Hanyar mahidupi kumpur, handak bamasak, balum manggurak banyunya, azan, matii pulang kumpur. Kada sawat. Nang laki hanyar handak ka kabun bagawi, culup silawar panggawian, azan, pacul pulang silawar. Sembahyang pulang, imbah sembahyang culup pulang, azan pulang, pacul pulang. Akhirnya silawar panggawian rabit, culup pacul, culup pacul pang. Kada sawat bagawi. Yang kasian nasib kaum dijamin tuha dalam masjid. Hanyar mangancing lawang masjid, ting ja jam babulik pulang ka masjid. Kada kawa bulik lagi. Ujar Nabi Musa, kada sanggup, kada sanggup, minta kurang haja. Sebenarnya Nabi kita sependapat haja awan Nabi Musa. Cuman sidin sebelum naik menghadap Allah, sidin minta pendapat, minta persetujuan. Dengan siapa? Dengan malaikat Jibril. Karena tadi berangkat dikawani oleh malaikat Jibril. Ini bahasa isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, belajar menghormati orang lain. Minta saran, kada salahnya. Nabi itu paling hebat sudah pendapat, tapi Nabi minta saran dengan malaikat Jibril. Nabi itulah hebatnya, hatta hawaijal baiti musyawarah. Nabi itu sehingga kepentingan di rumah tangga berunding, apalagi masalah besar. Ujar sahabat Ali, "Ma halaka mru'un an musyawaratin." Tidak akan terjadi salah menyalahkan. Kada akan terjadi tiwas maniwas kalau keputusan diambil hasil musyawarah. Tapi kalau kada musyawarah, kada berunding, kada saling minta pendapat, jalan masing-masing, kaina timbul batitiwasan, sekalipun baik. Ulun diundang ceramah, tulak ai, duduk besandar ulun di pinjung masjid di hadapan. Sakalinya kada lawas datang mobil sedan dari Provinsi Jambi. Ulun bediam di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Kuala Tungkal, Provinsi Jambi, 2 jaman. Asal kelahiran ulun di kampung, banyak nyamuk. Sebenarnya ulun ni urang kampung, cuman penampilan saja seperti urang kota. Saya orang desa, tapi seakan-akan orang nasional. Tiga kali tiga sama dengan sembilan. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Dimulai bepantun itu am. Lalu taumpat-umpat aku bepantun jua. Nah, ulun di kabupaten ini datang kiai dari provinsi, pengasuh pesantren. Bingung ulun. Kalau sidin sekadar datang, kada ceramah, asa kada mungkin. Sidin tuha sudah. Sidin pengasuh, banyak kegiatan. Cuman kalau sidin yang ceramah, kenapa panitia menyuruh ulun ceramah? Amun ceramah bedudua, lebih kada mungkin lagi. Kita ni kadang kada penahanan duduk di pengajian. Saikung gin nang ceramah talabih pada sejam, mulai maitihi jam sudah. Padahal ketika belacak di meja catur kada pulang maitihi jam. Ulun kalau ceramah orang saiitihi ka jam, ulun kada lawas lagi wabillahi taufik ai lagi. Apalagi hari ini ulun handak ka Tamban pulang pal 17, makin katuju ulun lakas ampih, siapa takut. Maka jangan maitihi jam pian, aku wabillahi taufik. Tiga kali aja sakudi-kudi, ya sudah. Bingung ulun, bingung lagi panitia. Keluar masuk, masuk keluar, keluar masuk, masuk keluar. Sakalinya manggawil di belakang, guru jar, minta maaf malam ni pian kada jadi ceramah. Kenapa? Karena ada kiai dari Jambi. Ujar ulun, alhamdulillah kada papa. Ulun dapat umpat mendengar, alhamdulillah, cuman guru ai jar, pian membaca doa. Tapikir ulun nang hadir banyak guru-guru ulun nang tuha-tuha. Kanapa maka ulun nang membaca doa? Cuman pikir perasaan ulun, mungkin panitia ni menjaga perasaan ulun, biar ulun ni jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung, cuman hati kada nyaman. Orang segagah saya bisa kada jadi ceramah, apa kata dunia. Orang setelan mantap sudah kada jadi pulang, jaku panitia ni PHP, pemberi harapan palsu. Nah, sekalinya ulun bekisah, ujar kawan ulun, itu belum seberapa lagi bang ai. Di kampung kami katanya baempat penceramah datang. Itu musim caleg tu ah. Masing-masing membawa tapi kada melapor ke panitia, kada berunding. Aturannya berunding pang, ulun membawakan penceramah selesai. Ini sikung membawa, sikung membawa, baempat caleg, empat penceramah datang. Tapi panitia kada kalah bepikir. Yang tabagus suara suruh baca Al-Quran. Yang kurang bagus suruh baca berzanji. Di kampung kami bahari berzanji. Wahini umpat ai jua membaca Simtud Durar nih. Nang satunya suruh ceramah. Yang paling tuha membaca doa. Ulun jawab, untung kada belima. Caka belima pas nang kalima tukang bagi nasi bungkus. Ha. Di zaman dulu ada cerita. Orang ni laki bini. Nang laki motong karit ka kabun. Pakai sapida tinjak tulak sesubuhan. Sapida ditinggal di muhara jalan. Sidin motong karit ka hujung kabun. Rupanya subuh tu ada pemuda yang macal. Imbah bagadang malam, sakalinya liwat malihat. Ternyata ada sapida basandar di pinggir jalan. Dicuntannya, tapi kada dihabisakannya. Ban sapida nang hadapan dipaculnya, bawanya, sisanya digantungnya ka pohon karit. Nang tuha ni imbah motong karit cari sapida kadada. Ai jar sidin, saingatan ulun sapida di sini andaknya. Kanapa maka kada ada? Uh, hilang. Alhamdulillah, jar nang tuha, ya Allah. Walaupun hari ini ulun sapida hilang, tapi syukur ulun sudah batahun-tahun ulun Engkau beri sapida, ya Allah. Nyaman ka mana-mana ulun basapida, hanyar hari ini sapida hilang. Kada mangaluh sidin. Sidin mansyukuri nang sudah ada. Nang ini kan hanyar haja hari ini kada basapida. Nang salama ini kan basapida ai. Hagi napang mangingat ngini. Nang diingat nikmat haja. Ujar Abah Guru Sakumpul, ulun bajalan ka rumah Kiai Muaz Martapura. Sidin masih pinandu wan ulun. Jar sidin ada gambar guru. Ulun simpani, bediri sidin. Hanyar ai tahun tadi, ambilakan sidin babingkai, bagambar wan sidin waktu sidin ka Jambi. Dasar iya, waktu ulun lagi anum, pinandu sidin masih. Ulun handak bulik, ditahan sidin. Ujar sidin, Abah Guru Sekumpul bepasan, hidup ni nang diingat nikmat haja, jangan maingat bala, nyaman basyukur. Nang tuha ni nang diingat nikmat satahunan nih. Bukan nang bala ngini. Nang ini kan hanyar hilang. Nang selama ini kan nikmat. Jadi bila tangan tapelicuk, jangan mengingat ngintu. Kita umur berapa sudah? 50. Berarti 50 tahun kita tangan lurus dah. Hanyar ngini bingkok. Aku, ulun ada ading tagugur. Pertak nih bingkok. Sudah lawas nelipon. Jar ulun kayapa? Wagas lah tangan. Alhamdulillah wagas ja, tapi agak ngilu sedikit, cuman pingkok ja. Jar ulun kada papa, lawas ha bujur dah, sesakali pingkok kada papa. Sakalinya ulun bejalan, ulun tepelicok pulang. Nah, jar ulun, ini calaka di muntung namanya. Lakas ulun beurut, kada bulih ja maurahakan urang tuh, bisa annal bala muwakkalun bil mantik. Kadang bala datang awak tasalah cakap. Maka kita hati-hati dalam bacakap. Cari-cari, sakalinya cari-cari, ada tetamu begantung di pohon karit, tapi bannya hilang sebelah. Ujar nang tuha, "Alhamdulillah, ya Allah, kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Bacucuntan kada dihabisakannya, masih disisaakan hagin ulun," jar sidin. Diturunakan sapida tadi, handak dinaiki, bannya kadada sabalah. Tapaksa ai dipikul sidin. Ayuha sapida ai ja kita bagagantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam pulang, kada masalah lah. Sampai ka rumah, bini pulang kadada di rumah. Rupanya nang bini batatapas pakaian ka tapi sungai. Sakalinya kada lawas datang bininya bajujung bakul tatapasan. Diperiksa ulih lakinya, nah, talinga bini bunilnya kadada sebelah. Ai, jar nang laki, kamana bunilmu, umanya sebelah? Tasangkut abahnya ai, gugur ka sungai, kada kawa lagi ulun manjatuh. Minta maaf ulun, minta rila, kada papa jar sidin, kada papa, tu kada rajaki kita. Alhamdulillah, sebelahannya nang gugur masih ada sebelahnya. Ai, jar nang bini, ban sepida pian mana sebelah jua? Itu tu masalahnya tu, jar nang laki. Mungkin kita ni semalam tasalah bajanji, jar sidin. Siap bahagia bersama, menderita bersama. Imbah am taimbai nah, pian hilang bunil sebelah, ulun ban sepida sebelah. Makanya kita kayapa ja bahagianya berjanji, siap bahagia bersama, menderita jangan ada. Amun ada jua bagagantian, jangan baimbai. Karena kalau baimbai ngalih, barusiahlah bini sakit parut handak beranak, laki sakit hintuhut, siapa maambili bidan? Makanya bagagantian. Makan siang. Makan siang sama pada bapikir baik. Nang laki bapikir, maras biniku, bunil sebelahannya. Napa pulang jar tetangga di sebelah, maka bini urang tu bunil sebelahannya. Bagus ulun mangalah ha, jar nang laki. Sisa sepida ni ulun jual habis ke pasar. Duitnya tukarakan ka bunil bini sebelah. Maraha ulun kada besepida asal bini ulun bunilnya dua belah. Sama dengan bini tatangga di sebelah. Tapi kada bepandir. Di hati haja. Nang bini sama jua. Niatnya baik jua, maras ja lakiku mutung karit kada besepida. Manggah sidin bejalan. Baik aku, jar nang bini, mangalah haja. Sisa bunil nang sebelah ni kujual ke pasar. Duitnya tukarkan ke ban sapida sebelah. Cuman kada berunding. Papagian nang bini membungkus bunil bedulu ke pasar. Hanyar nang laki basan sapida manyusul ke pasar, sama-sama handak surprise pang. Sakalinya nang bini bajual bunil, tukarkan ban sapida sebelah. Nang laki jual sapida, tukar bunil bini sebelah. Bulik ke rumah kiting-kitingan sebelah surang pulang han. Baik kalu tujuannya, tapi kada berunding. Apa terjadi? Sama, malah tambah susut duitnya. Makanya nangapa haja kita ni barunding, Nabi kurang apa? Tapi Nabi selalu minta pendapat, itu tanda-tanda orang tawadu, tanda-tanda orang merendah diri, selalu minta saran, apalagi kepada orang-orang tuha nang di sekitar kita. Setelah ditawar, dikurangi lima. Jar Nabi Musa kada sanggup balum. Ringkas kisah tawar-menawar, tinggal lima waktu. Tapi sekalipun lima waktu, pahalanya sama dengan 50 waktu. Yang ini kada kawa ditawar lagi. Sembahyang lima waktu harga mati. Apapun alasannya, kita kada boleh meninggalkan. Setuha apapun kita tetap sembahyang. Seuzur apapun kita tetap sembahyang. Paling tidak sembahyang hormat waktu. Amun kita tuha bangat kada kawa sembahyang bediri, sembahyang beduduk. Beduduk kada kawa, bisol taimbai pacah 16 biji di burit, berabah. Berabah kada kawa jua, isyarat mata. Isyarat mata kada kawa jua, ingat di hati. Di hati kada kawa jua, mati itu. Hah. Artinya apa? Sembahyang ni sampai ke mati kada kawa ditawar lagi. Wajib hukumnya selama akal masih ada pada kita, nyawa masih ada pada kita. Kata Nabi, siapa orang yang memelihara sembahyang lima waktu, akramahullahu bi khamsi khisal. Kaina Allah muliakan sebanyak lima macam perkara. Yang pertama, ujar Nabi, yarfa'u anhu diqal aisy. Kaina Allah angkat, Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Sehingga hidup ni kada merasa resah, kada merasa gelisah, kada merasa susah, kada suka mengeluh. Diberi hujan, alhamdulillah, banyu kada nukar. Diberi panas, alhamdulillah, jejamuran karing. Selalu memandang segi baiknya, kada mau memandang segi kurangnya. Kenapa? Hatinya bersih, hatinya kada resah, hatinya kada gelisah. Amun hatinya gelisah, dijulungi hujan baharunum, jalan belicak. Dikasih panas baharunum, jalan bedebu. Kada nang kananya. Amun hati susah tu kada nang kananya. Tapi kalau hati kada susah, kada gelisah, walaupun kaya apa haja, tetap memandang segi baiknya, kada bisa mengeluh hidup. Makanya mun handak kada pati mengeluh hidup, jaga sembahyang lima waktu. Walaupun kada pati baduit, tapi kada mengeluh. Kita ni sudahlah kada pati baduit, mengeluh pulang, tambah masalah. Saurang kada baduit, bini marangut, laki bamamai, anak maraju, mintuha umpat campur, minik kapala, naik tensi, tambah ganal pangaluaran. Baubat nukar budrik yo. Coba kalau santai, walau lauk ikan asin, tapi santai, senang, gembira, betambah makan. Nyaman kalo. Tapi kalau barerangutan, ketika ekonomi merosot, apa ada? Kadada harapan. Makanya kita ni kalau mengeluh tambah masalah. Ada kisah. Orang ni becabut gigi, beimbai 10 orang. Tantu pang sikung-sikung maju, dicabut. Jar doktor panggil namanya. Maju ai. Dicabut doktor, rupanya kada tahan manahan sakit. Handak bacabut gigi, tapi kada tahan sakit. Takuciak, huhuraung bakuciak kasakitan. Doktor ranai haja. Dikasai sidin, sudah habis tadi. Siapkan obat hagin 3 hari, tulis nota. Berapa bayarnya? 2 juta. Omai, jar sidin, kanapa maka 2 juta bayarnya? Maka ulun semalam mencabut gigi sebilah 200 haja. Ni ulun sebilah haja mencabut, kenapa maka 2 juta? Jar doktor, perlu kau ketahui kenapa 2 juta, karena ikam bakuciak. Karena ikam bakuciak, pasienku sembilan bulikan. Ada jadinya bacabut gigi. Coba bayangkan, jar doktor. Seikung sebilah haja. Sembilan orang, sembilan bilah. Kali 200, berapa yo? Sejuta lapan, doktor ai, jar. Ambatmu berapa? 200, doktor ai. Sejuta lapan tambah 200 berapa? 2 juta ai, jar sidin. Ha. Gigi sakit, banyaman kada, bakuciak gin kada banyaman jua masih. Tetap sakit, duit maka kaluar. Itu gambaran cuman. Amun sidin tambah resah, sudah kada baduit, bapisahan pulang laki bini, makin minik kapala. Kena batangkar tarus. Makanya kita jangan susah hidup nih. Apa nang kita kehendaki kada dapat, jangan susah. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup di dunia ni dua haja. Pertama, hidup jangan sedih hati. Abah Guru Sekumpul ada nyampaikan dah. Jangan sedih hati hulu, jar sidin. Jangan sedih hati. Tu pertama, jar Abah Guru Sekumpul. Yang kedua, sibukkan diri dengan ibadah. Tu aja. Tugas kita kada banyak. Apa nang terjadi, jangan sedih hati karena sudah ada yang maatur. Nasib kita, jodoh kita, rezeki kita kada pernah tapahurup. Kata Imam Syafi'i pulang, rezeki kita tu, nasib kita, takdir kita ibarat bayangan. Bayangan kita kemana haja kada pernah tapahurup awan kawan. Kita bejalan bereramian hari panas, hambaya kita tejajak kawan, tatap kada tapahurup. Begitu kita bepisah, bayangan kita tetap bayangan kita, ambat acil tetap ambat acil. Suah lah kita tapahurup awan bayangan acil? Nah, acil bini pulang tu. Atau tulak ka urang aruh, bulik bayangan tatinggal. Isuk antarakan urang. Ni cil, jar, bayangan pian semalam tatinggal tasangkut di pagar rumahku, adalah. Kalau itu rezeki kita, ikut kita. Kalau itu nasib kita, umpat kita. Kalau itu takdir kita, kemana pun kita, tetap diumpatinya. Ada kisah. Orang ni bisa meramal. Orang bahari itu sepalih bisa meramal. Sepalih bujur, sepalih mengaramput. Menurut ramalannya, anak urang ni bakal mati disambar buhaya. Lalu dijualnya rumah di tepi sungai, pindahan ke gunung sana. Di pegunungan, kada ada banyu di situ. Ganal anak kada bulihakan ke tepi sungai, karena kalu disambar buhaya. Sudah ganal-ganal bisa begawi. Manggini abahnya mencangkul tanah, cangkul-cangkul, tacangkul batis. Luka infeksi, buruk bananah, bananah, buruk bananah, bananah. Rupanya ada penyakit gula, akhirnya mati. Sekali diselidiki apa sebabnya, ternyata cangkulnya cap buhaya. Han loko. Ada kawa. Lapas buhaya banyu, buhaya darat nyambar. Makanya pian, amun manukar cangkul jangan cap buhaya. Itu namanya takdir kita kada bisa tepindah ke orang. Tetap bet kita. Amun takdir kita umur 40 tahun, 40 tahun tu pang. Walaupun disantit urang, bukan urang menyantit mati, memang umur sampai. Cuman sebabnya disantit urang, kada usah susah hati. Nang bedosa kan inya, mudahan inya masuk surga, selesai. Mun kita membalas menyantit pulang sama bungulnya. Hah. Amun sudah takdir kita kada kawa mailak, ada kisah. Urang ni bakawan baik awan malaikat Izrail. Dalam kisah tu ngarannya Adul. Di YouTube ulun ada. Ceramah guru Banjar jua. Ulun monokopi aja. Adul ni bakawan awan malaikat Izrail, patuh bangat. Malaikat Izrail ni tabaca isuk Adul ni sampai umurnya. Karena kawan baik didatangi. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu sebelum meninggal, malaikat datang melapor, menyampaikan pesan Allah, pian diambil bawa ke rahmatullah. Bepadah bedahulu. Karena kawan baik datang malaikat bepadah. Minta maaf Dul ai, jar malaikat, ni nampaknya isuk pian gilirannya. Nah ya, daftar ngaran pian paling atas. Uma, jar Adul, kawa lah dihurupi. Kan kita bakawan jua, jar sidin. Dibaca oleh Adul, Ihak paling bawah. Kawa lah, jar Adul, behurup wan Ihak nih. Kan Ihak kada tahu jua. Yang tahu kan cuma rahasia kita berdua. Kawa haja dihurupi kalu, uma. Jar malaikat, kada kawa Dul ai. Amun nang ngaran takdir ajal sampai kada kawa dihurupi, ayat Al-Qurannya ada. Uma lih, jar Adul, kayapa lih? Kaini haja, jar Adul, karena hari ini terakhir kita bakawan, jangan bulik hulu pian. Kan dada jua nang dicabut belum, ulun haja mahadang isuk. Ulun handak manyiapkan minuman dan makanan nyaman. Hadangi malaikat ai, surungi makanan, makan malaikat. Dalam kisah, Tapi kan kitab kada kaitu. Mana bisa malaikat makan? Cuman kisah haja, kisah haja. Malaikat kan bisa makan. Akhirnya makan malaikat tadi jar. Minum kakanyangan, taguringan. Han, guring gin kada bisa jua. Malaikat kada bisa guring. Cuman kisah nah ai. Taguringan. Di situlah Adul punya kesempatan mahapus ngarannya. Dihapus ngaran paling atas, pindah ke paling bawah. Ihak ngarannya ke atas. Nah, selamat, selamat, jar Adul. Bangun malaikat. Begitu bangun, napa jar malaikat? Nyaman Dul ai masakan ikam. Sampai taguringan aku. Maka sebagai ucapan terima kasih jar malaikat, aku kada jadi mencabut nang paling atas, aku paling bawah aja. Aduh, jar Adul. Selamat am aku. Selamat, selamat, jar Adul. Imbah. Kada kawa diundur. Diundur tetap ai mati. Han, ancaman Adul tadi kan tadudi pang mati. Rupanya terima kasih tadahulu. Selamat am aku, jar Adul. Kada kawa mila. Itu namanya takdir. Hagin apa kita susah hati? Amun nang kita handaki tadahulu urang, urang yang dapat, kita lucung, kada papa. Berarti itu kada rajaki kita. Amunnya rajaki kita ni sugih, sugih haja tu. Tapi amun rajaki kita kada sugih, kada bakal sugih. Di kampung kami, di Kuala Tungkal, semalam harga pinang tu melunjak tinggi lawas. Sampai 27.000 sekilo. Tapi surang kada bakabun. Kada sugih jua, nang sugih urang. Ada tanah kusung, tanami din pinang, damini babuah pinang tuh, tapi harganya 3.000. Memang takdir kada sugih. Semalam 27, surang kada bakabun. Ini bakabun, pinangnya murah. Yang mahal sawit. Tabang din pulang pinang, tanam sawit. Babuah labat sawit, murah, yang mahal niur. Tabang din pulang sawit, tanam niur. Sakali niur babuah labat, murah pulang, yang mahal kupi. Tabang din pulang niur, tanam kupi. Alhamdulillah, kupi babuah labat, harganya mahal, menjual ke pasar bulik, pas sidin mati. Sampai ke mati kada sugih-sugih. Amunnya takdir kita sampai ja tu, diharap kah, kada kah, amun ambat kita sampai haja tu. Malah kadang behimat maharap, tapi kada takdir kita, kada dapat jua. Makanya kita ni kada bulih maharap-harap. Tulak ka undangan, jangan maharap hidangan. Jangan. Urang batahlil, batahlil haja. Urang badu'a, baamin, apa payahnya? Ada hidangan kaluar, makanan. Kada kaluar hidangan, bulikan. Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Hah. Nyaman haja. Bahimat gin kita mamikirakan, mun rajaki kita situ, situ tu pang. Makanya ulun tulak ceramah ka mana haja kada pernah mamikirkan amplop. Karena amplop sudah dipikirakan panitia. Bahimat gin aku mamikirkan, kaitu pang isinya. Kecuali kepala desa nambahiakan. Jadi harapan bertambah. Untuk apa kita memikirkan ke situ? Baik-baik haja. Ulun pernah maharap-harap, tapi kalah jua ai. Undangan dua, imbah magrib sabuting, imbah isya sauting. Nang imbah magrib ni urang susah aruh manuju hari anaknya. Imbah tahlilan, badu'a, disurungi makan, sup panas, tapi kada hayam kampung, hayam kota. Ada ikan nila basambal acar. Nasinya panas, nyaman makan. Ulun handak batambah kaganangan, imbah isya ada sabuting. Maka nang imbah isya ni bus material, dapat dibayangkan. Itu paling rendah sup hayam kampung dah. Mun kada nasi samen dah. Nasi kibuli kah jurang wahini. Jadi ulun kada batambah. Jar kawan ulun, "Tambah Ustad," jar. Jar ulun, "Kada." Kenapa? Ulun masih ada syuting lagi. Silahkan batambah kawanku, batambah bahimat, tabalik-balik ikan nila tuh. Imbah isya tulaklah ke undangan berikutnya. Habis batahlil, baca doa, yang keluar asli bubur kacang nang keluar. Heh, manyasal ulun. Caka tahu batambah di sana tadi. Ha. Nang ngaran kada rajaki kita, bahimat maharap, tatap kada dapat. Tapi mun ngaran rajaki kita kada diharap gin tetap dapat, ditolak pun tetap dapat. Ulun imbah pengajian, pengajian tu dua, imbah maghrib sauting, imbah isya sauting. Jadi imbah pengajian tadi sampai isya berjamaah, jar panitia, ka rumah hulu guru ai makan. Jar ulun, jangan, ulun ada lagi pengajian sebuting, kaina talambat. Umai guru, jar, sudah disiapakan, kada nyaman wan tuan rumah. Jar ulun, ulun gin kada nyaman jua wan panitia di sana, maka lambatan bangat datang. Kayapa guru, jar, jar ulun, maraha ambat ulun dinikmati haja ulih kakawanan. Kada guru ai, jar, hadangi satumat, bukah hanya pakai kendaraan. Sakalinya kada lalu datang ha mambawa kerisik tuh. Nang gini, nang wadah nasi bungkus tu kerisik nu kami sana, asoy. Nah, dibawa sangke tadi, plastik tu dibawa, hirang plastiknya. Jar ulun, napa lah isinya dalam plastik nih? Ulun japai-japai, pikir hati bila basapit hundang galah. Sakalinya balidi-lidi, rupanya sate. Ulun periksa ampat bungkus satenya. Nang ngaran rajaki ditolak gin manyasahi, malah batambah. Caka bangsa ulun naik tadi paling sebungkus satenya. Karena ulun tulak-tulak, ampat bungkus dapatnya. Makanya bapak-bapak kalau dijulungi nasi bungkus, ditulak-tulak haja hulu. Fa insya Allah luput bujur pian tu kebetulan, nah, kai. Nang ngaran rajaki, kahandak kita, kita nang sugih. Sakalinya tetangga nang sugih, kita kada, kada papa. Jangan sedih hati, jangan resah. Tu takdir inya. Lagian kan sugih kada, kada menjamin orang sugih lebih bahagia hidup dari orang susah. Kenapa? Hidup bahagia bukan milik orang sugih. Tapi hidup bahagia milik hati yang tak pernah mengeluh. Ha, itu yang punya milik. Siapa dia? Sembahyang lima waktu diharagu. Kadang-kadang minta maaf. Ulun kan pergaulan bibas haja pang. Artinya awan nang sugih ayu, nang susah ayu, biasa haja. Kawan pang. Apalagi kawan bahari waktu sekolah. Ulun biasa haja. Di pasar urang managur, "Ustad!" "Oh," jaku jua. Inya tergantung yang managur. Bilanya nagur, "Ustad," ya. "Ustad," ya. "Oh," jaku jua. Kan tergantung. Kan makmum kan tergantung imam. Kalau imam baca waladhdallin, amin. Tapi kalau imam waladhdallin, amin, ya imam. Tergantung. Jadi ulun santai haja. Orang bilang kada silau lih Ustad jar di rumah urang sugih. Jar ulun napa nang silau? Yang penting jangan maitihi lampu. Mun maitihi lampu silau ai semunyaan. Santai haja, nang sugih kawan kita, nang susah kawan kita, apa payahnya? Jadi ulun tulak ke urang aruh. Nang sugih di hadapan ulun. Adat prasmanan. Ulun di tangah, nang susah belakang. Ulun handak malihat mana hibatnya makan urang sugih wan susah. Sakalinya nang sugih mencibuk nasi sesinduk halui. Bebia ada nasinya. Sakalinya maambil lauk apa? Asli sambal jaring. Mun kami sana jingkol. Dihiris tuh. Intun diambilnya. Randang daging kada diambilnya. Kari kambing kada diambilnya. Sop kambing kada diambilnya. Hundang galah pulang am kada diambilnya. Urap nara diambilnya. Jaku, napa bang kada maambil randang? Tensi tinggi jar. Heh, apalagi awan bini. Hanyar mencibuk, op, jar nang bini. Hawas ikam, bila stroke kada kuharagu. Heh. Belum memakan kambing lagi, naik tensi dah. Kenapa? Jadi pikiran. Sakalinya ulun lihat di belakang nang kawan susah tadi becubung piring. Semunyaan lauk masak masuk. Sakali diandak, kalau ada kucing berlukup di sebelah, kelindungan. Nyamannya inya makan. Kenapa? Karena kalau nang sugih begitu melihat daging, kaganangan tensi. Nang susah melihat daging, kaganangan. Ini adalah perbaikan gizi. Ha. Apa tidak perbaikan gizi? Di rumah kangkong manjang. Kami ni kan tuhuk susah. Makan lauk kangkong, kadang belacan tuh, kami belacan. Bahasa Indonesia terasi. Itu kami sanga tuh, andaki cabai lumbuk nang rawit tuh, andaki bawang disanga, kena pical nasi situ, habang nasi tuh. Ha, itu yang dimakan. Tetamu daging, apa kada perbaikan gizi dibuatnya. Banyak sidin makan lauk, bulik ke rumah, minik jua kapala din. Jar nang sidin, "Cuk," jar, "karukakan belakang kai." "Napa kai?" jar, "Masuk angin aku," jar sidin. Pada tensi naik, kada tahu sidin. Ambil balsam dikarik, ujar kainya, kayapa, Cok, ujar, habang lah. Habang, Kai ai, jar. Habang haja ah. Mun mangaruk belakang kai, kaya mamarut niur gancangnya. Tapi karena sangkaannya masuk angin, habis bakaruk wagas. Mana dalilnya? Dalam hadis qudsi, ujar Allah, "Ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan." Aku, kata Allah, membalas kepada hambaku sesuai sangkaannya kepadaku. Maka baik sangkalah olehmu kepadaku, kata Allah, baik balasannya. Han. Urang sugih kayapa handak baik sangka? Inya sebulan sekali cek kesehatan. Tahu di penyakit kayapa handak baik sangka? Hanyar handak maambil keganangan tensi. Urang susah kada suah becek, beperiksa kada suah. Urang bahari kaya itu kada suah periksa kesehatan inya. Nenek kami tu 75 saku meninggal dunia, kada suah masuk rumah sakit. Bila sidin garing, bawa nabas ke kabun. Timbul keringat, bulik wagas. Demi nih, umur 70 tahun garing, bawa nabas ke kabun. Kada bulik lagi, tersandar di pohon sawit pang sudah. Lain pang bahari wan wahini. Ada katanya ulun mendengar cerita orang umur 70 tahun ditakuni oleh kesehatan. Menteri kah doktor kah betakun, "Ada penyakit lah pian, Kai?" jar. "Kadada," ujar sidin. "Tensi pang, Kai?" "Baik ai," ujar sidin. "Jantung pang, Kai?" "Normal," ujar sidin. "Asam urat kayapa, Kai?" "Asa kada suah," ujar sidin. "Asa kakasasamutan banar ai," ujar sidin. "Uma lih, Kai," jar, "hebatnya pian umur 70 tahun kada bisi penyakit, napa amalan pian?" "Jangan diperiksa," ujar sidin. Oh. Sarai periksa, kada bejurut penyakit. Adalah. Han. Nyaman urang susah lo kok. Dari segi makannya survei dah membuktikan. Dari janak guring pulang. Ulun kan kuat ke sini kan banyak tokeh umpat. Tokeh sana, tokeh sini, bos. Bos kelapa yang kemarin umpat. Ngini narai ulun awan santri haja. Biasa ada bos nang umpat. Ya, santri umpat. Ku ulun perhatikan janak santri guring pada bos. Bos kada pati kawa guring. Aur bebunyi tarus HP-nya. Terpaksa ulun minta panitia kamar pisah. Ulunnya takilipan, takalap sedikit, keringking ja bebunyi HP. Kenapa? Hanyar taguringan, datang telepon, barang datang dua mobil tronton, yang membongkar kadada. Nah, kan sibuk telepon sana, telepon sini, telepon sana. Ingar guring. Jam 2 belum guring lagi. Orang susah hanyar taandak bantal ka kapala, mangaruh guring dah. Mulai jam 8 guring, pagi hanyar tabangunan. HP kada babunyi. Siapa nelpon? Hah, kadang HP 2 hari nganggur kada babunyi. Sakali babunyi salah sambung pulang. Nyaman kalo. Urang susah tu kadang-kadang tasandar di tihang taguringan. Nang hibat lagi, sedang urang ceramah taguringan. Maka perhatiakan ja pian. Bila hari ini ada nang taguringan, itu rombongan urang susah tu. Inya kada banyak pikiran. Han. Ternyata bahagia bukan milik urang sugih, milik hati yang tak pernah mengeluh. Kahandak kita, kahandak kita nih. Kahandak kita, anak kita bungas. Sakali lahir anak urang bungas. Anak surang mambiri maras. Kaya sawit tarandam 6 bulan. Ha. Sudah hirang lutong pulang. Tapi apa daya, itu anak kita. Jangan sedih hati. Jangan mengeluh. Kenapa? Hidup bahagia bukan milik urang bungas. Banyak urang bungas hidupnya tidak lebih baik daripada urang nang kada bungas. Survei membuktikan. Buka saja di televisi nang gasip-gasip selebriti itu. Hah. Ulun manonton di hotel, ternyata pernikahan di ambang pintu perceraian. Padahal hanya setahun menikah, urangnya bungas pulang tu. Caka dijulung ka guru ni hakun saku sidin. Han. Sementara di kampung kami ada rupa nang pas-pasan sampai mati kada bacarai. Kenapa? Nya takutan carai. Mun carai bisa kada dapat lagi. Ulun tulak ka laut, di sana laut pantai nang luas tuh, bacari karang pakai tungkah tuh. Ada ulun melihat urang laki bini batungkah, oh ma setianya. Nang bini duduknya tungkah tu papan tu nah dilibari, malangak di hadapan, tinjak di pantai tu, di lumpur tu, malancar tu tungkah nu kami sana. Papan pulai tu nah. Jadi nang bini duduk mahanjam ha, nang laki maninjak dari belakang, malancar tungkah tu sambil maipii karang di lubang tu. Penuh bakul, tinjak pulang menuju pumpung. Kami sana pumpung, sini kalutuk. Mun kami kalutuk nang bakuncang tu. Mun di sini pumpung, urang bingung ulun. Di sini banyak kalutuk guru ai. Ai jar ulun, kenapa maka dihijakan urang main kalutuk? Rupanya kalutuk pumpung. Mun kami sana kalutuk nang bakuncang tu, nang masang gambar kala, gambar anam. Nah, itu tu pakai ampar tu kalutuk namanya. Amun udadu di sini, kami sana kalutuk nintu. Kenapa? Karena bila dikuncang kalutuk, kalutuk jar. Amun dadu di mana bunyinya? Ha, itu melisit bagusnya kami jua. Sakalinya tulak ka pumpung, ka kalutuk, nang bini bakayakat naik ka pumpung. Tasangkut lamak pang. Nang laki manjuung dari bawah, mandabuk bini tagugur di pumpung. Tapi kada basarikan kada sidin, tatawaan haja. Nang laki mangunjah anu nih, karang. Sudah dibasuh, disurung bakul karang ka atas, nang bini nyambut. Masuk karang ka dalam kalutuk tadi, nang laki malacung naik ka kalutuk, ingkul kalutuk, nang bini nimba banyu kalutuk. Coba bahagianya urang. Ini yang namanya betul-betul aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa sebab? Karena kalau bini ditinggal, siapa nimba kalutuk? Aku tak bisa hidup jauh darimu. Kaya mana jauh? Mun kalutuk 3 meter ha panjangnya. Lagian bu ai, orang bungas kada menjamin dapat laki bungas, kada menjamin. Tapi ada jua urang bungas dapat bini bungas, contohnya ulun. Bini ulun bu ai kaya Ayu Ting Ting bungasnya. Nih Majid nih suah ma kasana ka kampung kami nih. Tahu malihat kah di bini ulun? Kaya Ayu Ting Ting, ulun ni katanya mirip Afgan. Yang bilang itu orang. Sampai-sampai Pak Camat saja mengakui saya kaya Afgan. Ha. Kan kada fitnah, bukan ulun yang bilang Afgan, memang orang yang bilang ulun mirip Afgan. Ulun haja kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Ulun panggil santri ulun, coba pang jar ulun putarakan kaset Afgan tu di TV-nya kayapa. Sedang di mobil putarakannya kaset Afgan tu, Afgan banyanyi bakacamata, judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan dasar mirip lawan ulun. Tapi bu ai, orang beisi laki gagah bungas kada menjamin lebih tentram hidup daripada pian nang beisi laki kada gagah. Kadang beisi laki gagah bungas bisa jantungan. Hanyar dikuruhingi urang laki marangut dah. Samalaman guring babalik balakang. Dicuil ulih laki bantai awan siku. Kenapa? Terbakar api cemburu. Nah. Coba kalau laki kada gagah, kada bungas. Jangankan dikuruhingi urang, dipandiri urang gin kada masalah. Ah, maraha ah inya aja. Siapang nang handak, ujar sidin. Aku gin talanjur narai. Nyaman lo kok, aman kan kalau bini, kalau laki kada gagah. Kalau laki gagah bungas tulak di malam minggu, di malam yang ditunggu-tunggu, orang selalu berjanji bertemu di bawah pohon jambu. Tidak ada yang mengganggu. Jam 1 belum bulik, bini masih gelisah di rumah. Kemana dia? Telepon nomor HP-nya, sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Timbul tanda tanya, di mana dia? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? Nah, tiga pertanyaannya. Ambil cawan handak minum, tup kalapasan, pecah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya di luar, bininya mengikuti cawan pacah, itu mesti lakinya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Ulun nonton film Suara Hati Istri. Coba kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Malaran aku kada humap di rumah, jar sidin. Makanya bahagia bukan milik orang bungas. Untuk apa kita merasa susah? Lalu timbul dengki. Untuk apa dengki? Maka itu jaga sembahyang lima waktu agar hati jangan gelisah. Yang kedua, wa azabal qabri, dihilangkan Allah azab kubur. Kata Imam Syafi'i, supaya azab kubur hilang, satu, hidup di dunia jangan suka nyambati urang. Jangan suka maurus dapur urang. Dapur saurang haja diurus. Jangan suka maurus laki urang. Laki urang tu nah bini ampat kah, jangan diurus. Kaluku laki pian diambil urang. Jadi jangan maurus sambat urang. Celaka banyak datang dari sabab salah cakap. Nang nyaman tu kita jangan suka manyambung pandir urang. Jangan suka manyambung carita nang kada baik, apalagi nang mambawa carita itu urangnya kada katuju wan urang tuh. Itu bisa batambah. Urang ni kada katuju wan urang tuh, lalu inya manyambati urang tuh. Itu jangan pati disambung lagi itu. Jangan didangari lagi, kadang-kadang carita tidak cucuk dengan kenyataan. Ada di kampung kami urang bacarita, urang Banjar liwat di kampung urang kita Jawa. Sakali liwat di kampung urang kita Jawa ada pangantinan. Urang Banjar batakun, "Sopo sing manten, Kang?" Ujar kakang, "Boten ngertos." Nah. Dikira urang Banjar ngaran pangantin tu Butun Ngertos. Padahal maksudnya kada tahu, jar sidin. Viral lah cerita di mana-mana. Ada pengantin namanya Boton Ngertos. Itu cerita tidak cocok dengan kenyataan. Minggu hadapan, liwat lagi di kampung yang sama. Ada orang meninggal dunia. Orang Banjar bertanya lagi, "Sopo sing mati, Kang?" Jar kakang, "Boten ngertos." Uma li Kang, jar, marasnya hanyar seminggu kawin dah mati ha. Kabanyakan minum keriting dahing lo kuli Kang, jar. Timbul fitnah. Kenapa kita selalu terjadi ada fitnah di antara kita? Karena ada orang nang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang. Kita ni lah lebih selamat jangan nyambung cerita. Kala itu kira-kira menjelikakan orang. Kada usah. Kita mendengar langsung aja bisa salah paham. Ada kisah pengantin hanyar. Pengantin hanyar ni malam pertama handak mengadakan, ya tadi, surprise, surprise begitu. Ha. Musim durian. Tulak ke pasar nukar durian sebiji. Handak manukar dua biji, duit kadada. Nukar sebiji, ipar banyak. Kalau dibuka di ruangan kada cukup. Ini namanya ikan kapar masak kuning. Banyak ipar awak paning. Apa kada paning? Nukar dua, duit kada cukup. Nukar sebigi, duriannya kada cukup. Maka manukar nang balum langkang, nang masih pisit, nang balum ranggang. Baunya kada kaluar, dibungkus rapat-rapat, masukakan ka kamar. Kaina ancaman membukanya di atas jam 12 mahadang urang guringan. Karena masih, mun urang masih bangun kan baunya bahabar kaluar. Katahuan urang laki bini makan durian di kamar. Kaluku disindir urang kaina. "Ai, ada bau durian nih," jar kawan. Maka mahadang tengah malam. Cuman kamarnya ni bersebelahan lawan mintuhaan. Maka dindingnya terplik nang paling tipis, nang 3 mili itu. Sedikit begarak kedengaran mintuha. Masuk ke dalam kamar beinip kayapa tikus tamasuk ke dalam tumpukan baras, kada begarak lagi. Sudah di atas jam 12 malam dikira mintuha sudah guring, padahal balum. Lalu nang laki babisik ka bini, "Ding, ding," jar, "buka, buka." Artinya durian tu dibuka. "Ai, ai, ai, ai," jar nang mintuha, "kanapa kakanakan nih?" Maka handak mambuka, bapadah-padah pulang. "Caka dijujuhut saurang," jar nang tuha. Sakali mambuka, napa jar nang bini? "Karas bangai," jar. "Aduh, aduh, aduh," jar mintuha. Kanapa hanya tabuka sedikit dah karas jar sidin. Sudah itu, ujar nang laki, "Paksa ding," jar. Ujar nang bini, "Pisit bangai." Nah, tu jar sidin. Gawat nih kalau bapaksaan. Sudah tahu pisit, mana karas, pisit dipaksa pulang, dah mati nang laki. Mintuha. Padahal kan urang durian. Urang kisah durian. Urang kan mambuka durian. "Pisit bangai." Paksa jar nang bini laki. Sakalinya nang bini mamaksa mambuka durian, tagulimpas tangannya. Kana duri, aduh bang, badarah aja. Aduh. Nah, inilah nih mintuha nih. Akibat bawa paksaan, lalu tadarah. Nang laki merasai, oh mading nyamannya aja. Heeh, mati mintuha kau kenyamanan, ambat anakku badarah. Sakalinya nang minantu tadi jua basurah. Coba pang ding ja takoni mama, luku handak ha jua. Wah, jar bapaknya. Kurang ajar minantu ni sidin. Handaknya balah, panjang kisahnya lagi. Ha. Kan salah paham kan? Maka jangan suka nyambung cerita nang kada baik. Kaluku kada bujur, baulah dusa karing, baulah dusa karing. Yang kedua, amalannya jangan hasad, jangan dengki kita wan urang. Urang dengki ni saraba kada nyaman. Malihat urang batukar TV, garing seminggu. Malihat batukar kulkas, sasak napas. Malihat tetangga nukar motor, mati kada ketahuan. Kata guru kami, dua haja nang kada mau dengki. Satu, tu tingkatan kita urang awam. Kalau tingkatan para anbiya lain, tingkatan para aulia lain, tingkatan ulama warasatul anbiya. Kalau Abah Guru Sekumpul nang kita hauli, itu tingkatannya ulama warasatul anbiya, itu lain. Nang kita urang awam nih, dua haja nang kada pernah dengki. Satu, urang tuha awan anak kandungnya kada pernah dengki. Sekalipun anaknya rumah betingkat, abahnya rumah pirut sebelah. Bila ari hujan, 16 baskom tapakai semunyaan. Kanapa? Rumah bucuran. Anak makam rumah megah, ampat tingkat, motor Alphard, bini baampat. Abahnya 6 tahun duda kada dikawinakannya belum. Hah. Abahnya kada pernah tasalah badoa hagin anaknya. Maka yakinlah kita, kita menjadi orang hebat saat ini. Orang ekonominya nyaman, hidup bahagia, hidup tentram, yakinlah itu adalah doa kasih sayang kedua orang tuha kita. Maka kada boleh kita melupakan kedua orang tuha kita. Kada boleh kita memutuskan hubungan baik kepada kedua orang tuha kita, kada boleh. Kalau handak hidup barakah, haragu kawitan. Amun inya sudah meninggal, bila kita handak makan nyaman, ganang kawitan. Kawitan kada suah nyaman makan nasi babagi piring, kasian. Kami lagi kakanakan babagi piring kami makan. Maka kami ading-baading banyak, 15 orang. Sangkaan ulun, kami ni banyak dah ading-baading, rupanya masih ada nang banyak lagi. Aku ada tatamu di Riau sana, urang tuha, ulun tanya, "Julun berapa anak, Guru?" "18," jar. Ma julun urang ni kaya bisi pabrik saurang. Orangnya kurus haja. Rupanya orang kurus ni membahayakan jua. Bagi piring. Makanya datu kami tu madam ka Kuala Tungkal, asalnya ka Malaysia hulu. Langsung ka Kuala Tungkal, Sumatera Selatan kah di Jambi itu nah. Begana di sana, kada bulik lagi ka Barabai. Jadi datu ulun tu urang Barabai. 150 tahun yang lalu marantau ke sana, kada bulik, nini lahir di sana, abah lahir di sana, ulun lahir di sana, berarti ulun nang kaampat dah. Kada dapat lagi mencari di Barabai, di mana bebuhan ulun kada dapat lagi. Kenapa? Menjauh terus, menjauh, menjauh ulun sampai ke nang kaampat. Pedatuan kada meninggali silsilah ngaran. Cuman ngaran sidin Abdul Ghani, Abdul Ghani banyak orang ngaran Abdul Ghani. Ada marinaan kami masih hidup, cuba pang diingat-ingat, adalah datu becakap, ada ai ja rumahnya ulin sebuahan. Julun banyak di Barabai rumah ulin, kada kawa mencari, dua kali bahaul kada habis nyari rumah ulin. Apa lalu jaku ngintu kada silsilah ngarannya. Urang ngaran kampungnya nyaman sedikit mencari, urang bahari kada nyaman, ngalih pencarian. Kita wahini nyaman, kada kawa membawai abah makan, kirim Al-Fatihah. Guring nyaman di kamar ba-AC, kawitan maka kasian guring mana tikar pandan, guring malam pagi bangun bebalang belakang, balang tikar pandan berikit di belakang, maras kawitan kada suah nyaman. Kita nyaman tilam maanyat ba-AC, sebelum guring kirim Al-Fatihah, baca qul huwallahu ahad tiga kali. Kita naik motor nyaman bangat, kawitan kasian naik jungkung nang bucuran. Kirim Al-Fatihah. Kalau kawitan sudah meninggal, tapi mun kawitan masih hidup, janganlah kirimi Fatihah manjang. Kayapakah ja mama aku ni jah, nyaman sudahkah bemasak di rumah? Al-Fatihah. Beras nang dikirimi, duit seminggu sekali ilangi kawitan. Apalagi kawitan surangan di rumah. Kawitan lalaki pulang tu. Rumah behamburan kaya kapal pacah. Takuni abah tu, "Abah handaklah makan kakap bapanggang, Bah?" "Kada ah," jar sidin. "Iwak haruan handaklah, Bah?" "Kada ah," jar. "Iwak haruan bapanggang, Bah ai?" "Kada ah," jar sidin. "Ulun iwak asin tamban ja," jar. "Abah handaklah baju hanyar, Bah?" "Kada ah," jar sidin. "Ada ai bajuku masih." "Kupiah hanyar handaklah, Bah?" jar, "hagan puasa." "Kada ah," jar, "aku banyak ai kupiah," jar sidin. Uma jar abah ni serba kada handak. "Mun babini hanyar handaklah, Bah?" "Handak ai aku," jar sidin. Diharagu, kawitan diharagu. Yang kedua, ulun handak ancap nah. Yang kedua nang kada pernah dengki, guru awan murid. Yakinlah kita kawa baamal, kita dikagumi urang, kita dihurmati urang, berkah doa guru. Maka kita kada boleh memutuskan hubungan baik dengan guru kita. Maka hari ini kita kirimkan tahlil doa untuk Abah Guru Sekumpul. Kenapa pohon mangga tuh maka bagus pohonnya, rindang daunnya, banyak buahnya, kalantuyan pohon mangga tuh. Maka manis pulang. Kenapa? Karena pohon mangga kada memutuskan hubungan baik dengan akarnya. Kalau mangga memutuskan hubungan baik dengan akarnya, maka mangga setahun akan datang urang kada kapingin lagi melihat mangga tuh. Kenapa kita orang hormat dengan kita? Karena ada berkah doa guru mengalir kepada kita. Maka yakinlah kita di Kalimantan Selatan khususnya itu berkah doa guru-guru kita yang terdahulu, apalagi guru yang warasatul anbiya dan doa kedua orang tuha. Maka yang dua ini apapun alasannya kada boleh kita putuskan hubungan baik dengan mereka. Tahlilan untuk Abah Guru Sekumpul sekaligus untuk kedua orang tua kita masing-masing, biar kiriman sepakit awan orang nang dimuliakan Allah. Kalau sepakit lakas sampai, tapi kada sepakit lambat. Ulun sudah nang tadi haulan tadi, ulun pagi di Anjir. Jadi azan zuhur ulun masih Jembatan Beritu. Handak masuk ka Sekumpul, menurut matematika kada mungkin lagi. Tapi alhamdulillah, karena ulun sampai ke sana dijemput oleh relawan, masuk ke rumah guru, nah, Guru Fahrin namanya, karena ulun sepakit awan sidin masuk, kawa masuk. Padahal mun kada sepakit, kada bakal kawa mun datang tadudi. Tapi karena sepakit, ada jalur khusus. Maka hari ini kita niat kedua orang tuha kita, kita kirimi sapakit awan abah guru. Mudah-mudahan taimbai sampainya. Amin, Allahumma amin. Adapun kemuliaan yang ketiga bagi orang sembahyang, dan keempat dan kelima akan saya sambung pada episode berikutnya. Ini rahasia penceramah, biar tahun dudi diundang lagi. Nah, demikian lebih kurang, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.